Ayan. Hulaan nyo magkano ang bili ko sa lahat lang yan. Oh, very good deal. Kalain nyo, alak merong may coupons saka discounted. Yeah, 1 box yan ng Labrusco. Yan na yung paborito ko. Laki-laki. 1.5 ito. 1.5 liter. Laan nyo. 1 box pa yun. 6 yun. Plus 3. Yan. Hulaan nyo guys. Magkano. Ito din 1.5 liter. Whiskey. And then yan. With the glass. Dalawa yata ito. Yep. Dalawang shot. Dalawang shot glass. Set na yan. Okay. Crown Royal. Makahula. Merong Okay. Bye-bye. Mampinyo niyo guys. Hindi ako lasinggero ha. Binibili ko lang yan pang Pinas.